Greetings! Hoje nós vamos aprender algumas saudações em inglês para se chamar atenção. Let's do this! Greetings! Greetings! Howdy! Howdy! Hello! Hello! Hello there! Hello there! Hello! Hey yo! Hey yo! Hello! Heya! Hey ya! Hello! Hey! Hey! Hi! Hi! Hi there! Hi there! Hi! Yo! Yo! Hi! Hola! Hola! Hi! Hiya! Hiya! There is a part 3 of this video.